The Chin Post in nan kut kan in tlaih ṭhan hna. Thonghni 23 tangkhawng ni 23 zanlei thawng chimnak kan thawk ṭhan cang lai. A hmasa bik ah thawngthar tlangtar ngai hmasa hna usih. Sac ralkap nih Ngaleng khuami pahnih an thah hna. Cawbuk checkgate hngak sac ralkap nih khualtlawngmi hna cu duh paoh in khual nan tlawng kho ti lai lo tiah an ti hna. Miai peng ah sac ralkap motor le Pyusawṭhi sakhan kahdohnak ah pathum an thi. Yangon ramṭhen ah sac ralkap ralbawi pahnih tel in pali kahthah an tong i meithal an lakpiak hna. Election Commission Office 13 khanghpiak kan tong tiah sac nih an thanh. Thawngchimnak kan thawk cang lai. Mah Farm Bawl ka si. Sac ralkap nih Ngaleng khuami pahnih an thah hna. Chin ramkulh Matupi peng Ngaleng khuami pahnih Pu Van Bik le Pu Lap Lian cu sac ralkap nih an kah thah hna tiah thah a tongmi chungkhar pakhat nih a chim. A luancia January ni 15 ah sac ralkap pawl cu Ngaleng khua an lut i khuami pahnih cu an tlaih hna. Pakhat cu inn he an khangh chih i a dang pakhat cu Ngaleng khua thlanhmun ah a ruak in an hlonh tiah Matupi peng mizapi ukhruainak phu nih January ni 22 ah theihternak an tuah. Ngaleng khua pawng ah sac ralkap le Matupi CDF kar kahdohnak a rak chuak i kaphnih in a thimi le aa hliammi an rak um. Ngaleng khua pawng zongah ruak pali an hmuh i sac ralkap maw an si khuami maw an si ti cu hngalh a si lo. Sac ralkap nih Ngaleng khuami inn le biakinn zong an khangh pinah khuami thilri zong an firpiak dih hna. Sac ralkap nih Khuami an thahmi hna cungah ṭuanvo ngeitu dihlak nih ṭuanvo nan lak awk a si, tiah Matupi pa Pha nih cathanh an chuah. Matupi peng chungah sac ralkap nih thahnawnnak le thilri man sung firnak an tuah khawhmi hi a si caah mizapi ralring tein um dingin Matupi pa Pha nih an thanh. Sac ralkap pawl cu Ngaleng khua an lut i khuami an thah hna caah CDF Matupi nih Hakha in Matupi, Matupi in Mindat karah sac ralkap pawl cu hmun nga ah an kah hna i sac ralkap 17 an thi, hliamhma pumi an tam. Chin National Defense Force nih an sinah ralkap tlak dingin mi an sawm hna. Chin National Defense Force CNDF nih an sinah a tlawm bik kum khat tal ralkap tlak ve dingin mi an sawm hna. An cathanh chungah Commando training cu a ra laimi February thla zarkhatnak in kan thawk cang lai caah kum 16 in kum 35 kar cohlan a si lai. Pum ngan a dammi le CNDF ah kum khat tal rian a ṭuan khomi an si lai tiah an langhter chih. Cawbuk check gate hngak sac ralkap nih khualtlawngmi hna cu duh paoh in khual nan tlawng kho ti lai lo tiah an ti hna. Chin ramkulh khuapi Hakha Cawbuk sang um check gate hngaktu sac ralkap le palek nih khualtlawngmi hna cu hi hnu cun duh paoh in khual nan tlawng kho ti lai lo an ti hna. Khualtlawngmi pakhat nih hi hnu khua nan tlawn ahcun khuabawi le sangbawi nih khual na tlawnnak ding theihpinak minsen an thutmi catlap nakin lawnglawng ah khual na tlawng kho lai. Cuti theihpinak minsen an thutmi nakin lo ahcun kan in kirter lai an ka ti, tiah The Chin Post ah a chim. Hakha in khuate a kalmi an si ahcun sangbawi theihpinak catlap i ken a hau. Kirlei zongah khualtlawnnak khuabawi theihpinak catlap i ken ṭhan a hau. Sac ralkap le palek nih January ni 20, 21 le 22 ah khualtlawngmi hna cu an chimh dih hna tiah theih a si. Khuate ummi pakhat nih khualtlawn tikah khuabawi theihpinak minsen thutmi catlap i ken a hauh cang tikah khuate tampi ah khuabawi zong an um ti lo. Khuabawi an um ti lo cun khualtlawn khawh dawh lo phun khi a si cang tiah a chim. Khual nan tlawn duh a si ahcun khuabawi le sangbawi nih theihpinak minsen an thutmi catlap i ken lawng a za lo. NRC number, cycle motor number le phone number tiang zong nan zah dih a hau lai tiah sac ralkap le palek nih cun khualtlawngmi hna cu an chimh hna. Kawl in kahdohnak ah sac ralkap pathum an thi. Kanmah peng palek sakhan rawn in kahnak ah palek pakhat hliamhma a pu. Sagaing ramṭhen Kawlin peng Wayungkhung khua a khangtu sac ralkap pawl cu January ni 22 zanlei suimilam 2 le hrawng ah kan kah hna caah sac ralkap pathum an thi tiah Kawlin Revolution KR sinin theih a si. 53 in rallam a sialmi sac ralkap pawl cu. Kanbalu pengku Ṭhawngbu hmunram in an chuak i Kawlin peng U Yangkhung khua bazar cu mei in an khangh. Cu hnu ah Ku Ṭhawngbu lei an kal lio ah PDF lamhruang in an kah hna caah sac ralkap pathum an thi tiah theih a si. Cu kahdohnak ah Kawlin Battalion 1, Zinzaw le Cawci Ṭatseih le Kawlin peng PDF hna i bawm in suimilam pakhat chung hrawng ah an kah hna hnu ah Ṭangṭi PDF lei hliamhma pu lo tein hnu an kir ṭhan. Cu ṭhiamṭhiam in Magway ramṭhen Tayat pengkomh Kanmah peng Yananta palek sakhan cu Drone in bomb kan thlak hnawh hna caah a thimi le aa hliammi an um kho tiah Eagle Force in ṭuanvo ngeitu nih a chim. January ni 22 zanlei suimilam 3 le minute 45 hrawng ah palek 15 hrawng nih umhmun an khuarnak palek sakhan cu Eagle Force nih a voikhatnak drone in an kah hna caah palek pakhat hliamhma a pu. Drone in an kah hna hnuah palek nih meithal zong an puah kho hna lo. Kanmah le Tayat khua in sac ralkap le palek thazaang tampi an chap hna. A luancia August thla lio zongah Painkale palek sakhan zong PDF nih an rak luhhnawh caah palek pawl an rak zaam dih. Myai peng ah sac ralkap motor le Pyusawṭhi sakhan kahdohnak ah pathum an thi. Magway ramṭhen Myai peng Pakhuhku lei ah a kalmi sac ralkap motor cu bomb in kan puah hnawh hnuah dawn in kan kah ṭhan caah sac ralkap pahnih an thi i ralbawi pakhat hliamhma a pu tiah PDF nih an langhter. January ni 21 zing suimilam 10 hrawng ah Pakhuhku sehhmuh pahnih lei ah a kalmi sac ralkap motor panga cu Bomb in kan puahhnawh caah sac ralkap pahnih an thi i pakhat hliamhma a pu. An mawṭaw a rawkmi cu Kangṭawm ah sakhan ah an kalpi tiah Sachia PDF nih an chim. Cu kahdohnak ah Myai PDF Battalion 1 Company 4, Sachia PDF Company 1 le Storm PDF hna i bawm in an kahdoh hna. Sac ralkap a thimi ruak le aa hliammi hna cu Scat mawṭaw in Pakhuhku lei ah an kalpi hna. Cu ṭhiamṭhiam in Myai peng Kani khua um Pyusawṭhi sakhan cu Ṭangṭi PDF nih nithum chung kan kah hna tiah Myai peng PDF hruaitu Lah Caw nih a chim. Kani khua cu January ni 21 ah voithum tiang hriamngan le hriamhme he kan kah caah Pyusawṭhi Aung San a thi i pahnih hliamhma fak ngai an pu tiah Myai Pahkahphah hruaitu Lah Caw nih cun a chim. Chun suimilam 2 hrawng in zan suimilam 11 tiang hrawng kahdohnak a chuak. Bahin lei kap zongah vanlawng in an kah. Cu lioah Pyusawṭhi khua a simi Kani khua pawngah umhmun a khuarmi Pyusawṭhi cu kan kah hna i Pyusawṭhi pakhat a thi tiah a chim chap. Cu kahdohnak ah Myai Pahkahphah Battalion 1, 2, Pakhoku Battalion 2, 7, Jongnet PDF, Black Leopard PDF le Local PDF hna i bawm in an kah hna. Kata peng Ṭehkung khua cu sac ralkap nih an khangh caah khuaningpi in a ciam. Kata peng Ṭehkung khua cu sac ralkap nih nihin January ni 23 zinglei suimilam 7 hrawng ah an khangh tiah tualchung mi hna sinin theih a si. Muṭale pawng kahdohnak lio ah Ṭehkung khua cu sac ralkap vanlawng nih bom in an thlak caah nihin ah sac ralkap nih an khangh chap tiah tualchung mi pakhat nih a chim. January ni 20 zinglei suimilam 5 le cheu hrawng ah Kata peng Muṭale khuakomh Ṭeihkung le Singkung Ṭaing khua kar ah sac ralkap le PDF kar kahdohnak nithum chung a rak chuak. Nizan January ni 22 zinglei suimilam 10 hrawng ah Seitta Pura ah umhmun a khuarmi sac ralkap nih Ṭeihkung khua inn 14 an khangh i Muṭale khuakomh Ṭeihkung Ye khua zong inn 15 an khangh. Sac ralkap nih rallam an sial i inn an khangh caah Muṭale khuakom ummi tualchung mi hna cu ralhrial in an zaam dih hna. Yangon ramṭhen ah sac ralkap ralbawi pahnih tel in pali kah thah an tong. Yangon ramṭhen chekhlatnak lei ṭuanvo latu sac ralkap ralbawi Major Tan Chuat le Sergeant Min Aung cu kah thah an tong. An meithal zong kan lakpiak hna tiah Paku PDF nih cathanh an chuah. January ni 22 zanlei suimilam 1 le minute 45 ah Yangon in Mandalay mengza 61 pawngah UG ralkap hna a tlaitu sac ralbawi Tan Chuat le Sergeant Min Aung cu Ṭawngngu pengkomh PDF Battalion 3501 Company 3 le 6 hna i bawm in an kah thah hna. North Point Ocean Center pawng um number pakhat sac ralbawi Tan Chuat le Sergeant Min Aung cu UG ralkap hna an thawngpang an hlathlai hna i hriamngan kan in zorh hna lai tiin an hlen hna caah an rak tlaih tawn hna tiah tualchung mi nih an chim. Ralbawi Tan Ṭhuat le Sergeant Min Aung tel in minung pali an i citmi YGN 2N 6158 Toyota Vanguard motor cu Yangon in Mandalay lam ah PDF nih an tlaih tiah theih a si. PDF nih motor cu an kulh lio ah motor chungin minung pahnih nih an kah hna i PDF nih an kah ve hna caah sac ralbawi Major le Sergeant pa cu a hmun ah an thi colh. 9mm pistol zun hnih, kuan 12, motor license le document cheukhat zong an lakpiak hna i motor cu mei in an khangh tiah theih a si. Major Tan Ṭhuat le Sergeant Min Aung he a kalṭimi pa pahnih zong biahalnak tuah dingin PDF nih an kalpi hna lioah meithal chuh in zaam an i timh caah an kah thah hna tiah theih a si. Election Commission Office 13 khanghpiak kan tong tiah SSC nih an thanh. Thonghnih kum 22 December thla in thonghnih 23 January ni 22 tiangah ramṭhen le ramkulh chungah SSC tang um Election Commission zung 13 khanghpiak kan tong tiah SSC nih January ni 22 ah cathanh an chuah. Karen ramkulh Phapun le Cia Inseihci peng chungah a ummi Commission zung pathum, Saga ramṭhen Salinci, Pinlebu, Ṭhilin le Tamu peng chungah tiin commission zung pali, Chin ramkulh ah Mindat, Kanpalet le Thantlang ah tiin commission zung pathum, Karen ramkulh Dimosu, Pharusu peng ah commission zung pahnih, Taningtari ramṭhen Palo peng ah commission zung pakhat tiin Election Commission zung 13 hrawhpiak kan tong tiah an langhter. SAC kuttang ah ummi Election Commission zung hna cu dothlennak tuahtu phu nih rat hnawh in an kahmi ah tlawmpal lawng a rawkmi zung zong a um i a dihlak in mei nih a cemhpimi zong an um. SAC nih tuah timhmi thimnak caah chungkhar cazin cu 2023 January ni 9 in January ni 31 tiang ram pumpi nih lak a si. SAC nih Commission zung khanghpiak kan tong tiah a langhtermi cazin chungah chungkhar cazin lak hlan i hrawhpiak le khanghpiak an tonmi commission zung zong aa tel. SAC hna he i fonh in chungkhar cazin a latu hna cu thil sual dohnak upadi he hmalak nan si lai tiah NUG nih thawngthanhnak a tuah i dohthlengtu phu zong nih SAC ralkap lei ṭang in rianṭuan lo dingah ralrin peknak an tuah ve. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing ah thawngpang thar he kan i tong ṭhan te hna lai. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.